Culpabilidad, miedo, enamorarse. Lo más importante es sentirse vivo. Ühel päeval sõidame Kadississe. Võib-olla juhtub see siis, kui näen kitsaste tänavate vahelt äkki suurel väljakul kerkivat lumivalget katedraali, mille ees lärmakad lapsed tuvisid taga ajavad. Või siis, kui ronime kõrval asuva torni tippu ja heidame pilgu allaiuvale üleni pimestav valgele linnale, mille katustel lehvib tuules nööridele riputatud pesu. Ma ei tea, kas teised on sama lummatud. Mina suudan keertrepist alla laskudes ainult ohata. Kohe minu järel sammub Domenico. Mu kukal tunneb teda kogu aeg ning meie vaheline külgetõmme on nii kohutav, et kumbki meist ei suuda sõnagi lausuda. Seni on musterperekonna mustersõbra rollid meil suurepäraselt õnnestunud. Kui on vaja päikesekreemi seljale määrida, palub Domenico seda Iirisel teha, mitte minul. See oleks lihtsalt liig. Mida aeg edasi, seda vähem näevad mu silmad katedraale, kirikuid ja kindlusi. Nad püsivad ühel tumedal kuklal, ühel parema õla tagakülge katval väikesel maokujulisel tätoveeringul. Meile jäänud aeg kahaneb sekunditega. Domenico ei pane seda justkui millekski. Tema elu läheb ju edasi. Ma ei saagi aru, kas ta talub seda katoliikliku alandlikkusega või on tal tõepoolest ükskõik. Igal juhul on see kohutav. Aga tegelikult võivad asjad veel halvemaks minna. Üha enam süveneb minus üks õõvastav veendumus, kui näen Dorat õhtuti seltskonnast eraldi ookeani kaldal istumas või kui ta teeseldud vastikusega minult küsib, kus see väike manki siis nüüd on? Ta on Domenicosse armunud. Minu väike 15-aastane õde, väike 175 sentimeetrine Dora, kes siiani isegi ühegi poisiga käinud pole ja ma pole ka märganud, et ükski teda huvitanud oleks. Saatus on võtnud nõuks meie kõigi üle irvitada, mis muud. Mida järgmiseks, äkki peaks Hispaania poiss Gerdilt kiiri üle lööma? Loomulikult pole see olnud Domenico kavatsus. Tema neil päevil välja kujunenud komme hirmutada Dorat krabide ja krevettidega on lihtsalt sõbralik nali. Tema soov Doraga kõrvuti astuda, küsida, kuidas too ennast tunneb, pärida õhinal tema sõprade ja hobide kohta, on kõige tavalisem inimlik hoolivus. Võib-olla on see, et naised mõne minutiga niisuguse peale pöördesse lähevad lihtsalt Eesti meeste tohm tegemata jätmine, milles hiljem on hea süüdistada naiste kergemeelsust ja lõunamaiste meeste libedust. Ühel õhtul Doraga kahekesi kõrvuti auto esiistmel ripsmeid värvides küsin ettevaatlikult. Dora, sulle vist Domenico meeldib? Miks sa seda arvad? Paiskab ta võpatades. Ta on lihtsalt tore inimene, muud ei midagi. Mõistagi ei taha ta mulle seda tunnistada ning mõistagi pole mul mingeid argumente, miks Domenico ei võiks kellelegi meeldida, olgu see keegi või mu õde. Ma saan sellest aru, miks ta meeldib. Väga hästi saan. Ta meeldibki kõigile. Poet ta nabitult. Mul lihtsalt hakkas sinu pärast natuke mure. Domenico on 28-aastane, sina oled 15. Lihtsam oleks sul omavanuste poistega. Oh, mis autoriteet! Kas mul poleks lihtsam omavanuste poistega, iseäranis mõnega, kellega ma juhtumisi juba koos elan? Mõnega, kes ei laota oma armastust esimese ette juhtuva ette, et see siis osava liigutusega tagasi krahmata? Ma tahaksin Dorale seda kõike rääkida, aga ei oska. Oma 15-aastase mõistusega on ta vaevalt suuteline kõiki nüansse haarama. Tahaksin teda kallistada ja öelda, ole ettevaatlik. Aga mul pole selleks õigust. Tahaksin tunnistada, et Domenico on kõige õudsem ja võluvam koletis, kelle eest, kui sa ta lähedale lased, enam ei pääse. Testitud paljude nutma jäänud tüdrukute peal. Mille poolest tegelikult erineb minu hingevalu kõigi sadade, tuhandete, miljonite naiste innukalt eneseohverduseks valmis, võrgutatud, petetud, ära kasutatud, lörtsitud, naerualuseks tehtud, maha jäetud sookaaslaste omast. Kui mu elust kirjutatakse raamat, võiks see olla pehmete kaantega suvaline sopakas pealkirjaga Kirelõõm või Hukkutav armastus, mille kaanel suudlevad kaks imala näoga inimest ning mis ei vääriks korralikku trükkigi. Kulunud,
iga kuradima kord eriliseks peetud, jälle ja jälle kõigi samasuguste poolt läbi elatud lugu läbi sajandite. Aga tee Jumal nii, et see mu tütrele või mu väikesele õele mitte kunagi osaks ei saaks. Sin tu luna, sin tu sol, sin tu